He returned to power on June 5, 2019, as the head of a civilian government. It came about following a highly disputed March 24th election, which brought an end to 5 years of military rule. They have succeeded in transforming junta-controlled government into a political party in a democratic system. But how has Thailand fared under this new quasi-civilian government 1 year on? Their position is secure but ungovernable. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นก็คือการรักษาความมั่นคง ไม่มีรายได้เลยดีกว่าเวลาเป็นศูนย์ครับ And with the COVID-19 outbreak taking its toll on a country's economy, will it trigger a crisis of confidence in the new government? Will Prime Minister Prayut Chan-o-cha survive the biggest test to his leadership? March 2019, a watershed moment in Thai political history. That was when Thailand held its first general elections and ended 5 years of military rule. The polls were greeted with heightened public expectation about the possibility of a dramatic shift from a military-dominated government to civilian rule in Thailand. As it turned out, the democratic opposition forces won the most number of seats in the lower house of parliament. The main opposition party, Pheu Thai Party, and its coalition partners secured a total of 245 of the 500 parliamentary seats. It, however, fell short of the majority. And that paved the way for the military-linked party, the Palang Pracharat Party, to form the new government. It was backed by 250 unelected upper house members of parliament appointed by the military, as well as a few other smaller parties. And that had allowed General Prayut Chan-o-cha to be reinstalled as the country's prime minister on June 5, 2019. พรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นฝ่ายค้านที่มีจำนวนสสมากที่สุดนะคะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามหลักของประชาธิปไตยโดยไม่มีสว250 คนเนี่ยมามีสิทธิ์ในการเลือกนายกพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านต้องเป็นรัฐบาล So it's not the transition that happened naturally or the transition that happened under democratic framework, right? It's the framework that was made by the junta and all the network of the junta. So the transition was in favor of the junta. I think they kind of succeed in moving themselves from the old regime to the new regime, right? At least they can stay in power. They have succeeded in transforming junta-controlled government into a political party in a democratic system. So it's a kind of a very interesting mixture between bureaucrats, technocrats, military, and politicians, joining into a party. And they have succeeded in transforming that into a political party in the parliament. I think that's the only thing that they have fared quite smoothly after being in power for nearly 5 years. The military-aligned government entered the March 2019 election campaign with a bold promise to deliver GDP growth of around 6% annually. It's well above the 2 to 4% gross domestic product rate that Thailand had been accustomed to since the military took power in 2014. However, achieving the growth target during its first year in office has proven to be very challenging. Growth in the last quarter of 2019 slumped to a 5-year low due largely to the ongoing trade war between China and the US. I think last year we were beset by quite a few problems. I think the trade war between the US and China and uncertainty regarding global trade policies were having an impact on global trade in general. And Thailand was, we are a major exporting country, and we
obviously suffered along with the rest of the world. So, and that's why we saw quite a huge drop in our merchandise export in 2019. The Thai baht didn't help either. The Thai baht was one of the strongest currency in Asia last year, and that weighed on our exports and tourism to some extent. That impact was felt across many sectors of the economy, including tourism. Luk Chang Tour is a small tour agency that caters to mostly domestic tourists. Its owner, Charuwat Naranong, feels that the government has not done enough to help the tourism industry to grow, even though it forms one of the key components of the Thai economy. ไม่ได้มีเวลามากพอซึ่งไปสนใจนโยบายของรัฐบาลจุดนี้มากนักทำให้ผมเนี่ยมองไม่เห็นว่านโยบายที่เขาเคยให้คำมั่นสัญญามาเนี่ยมันกระทบมันให้ผลประโยชน์ที่ดีกับแง่มุมธุรกิจท่องเที่ยวมากนะเพราะพวกผมลงไปลุยงานกันอย่างหนักจริงๆซึ่งไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาพยายามทำเนี่ยมันเกิดประโยชน์จริงๆหรือเปล่ากับทางพวกผมเพราะว่าพวกผมลงไปลุยกันเองมากกว่านะครับแล้วก็มันดีไหมในแง่ธุรกิจเนี่ยผมมองแบบเป็นกลางๆเนอะตัดความรู้สึกออกไปเนี่ยแล้วถ้าเกิดเรามองไปที่ในแง่ของ GDP แล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปแบบที่ภาคธุรกิจทั้งประเทศต้องการนะครับซึ่งคิดว่าคนทำธุรกิจเนี่ยถ้าเกิดมองจุดเนี้ยก็คิดว่าเขาจะเข้าใจว่ารัฐบาลจุดเนี้ยให้ผลดีกับทางแง่ธุรกิจได้แค่ไหนมากกว่าครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยซึ่งเราไม่เห็นความชัดเจนตรงนั้นสิ่งที่เราทำได้คือทางพวกเราเองนี่แหละทางหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวเองเจ้าของธุรกิจการท่องเที่ยวเองก็ช่วยเหลือสนับสนุนกันเองมากกว่าที่เราจะแบบทำให้แบบธุรกิจท่องเที่ยวในกลุ่มของพวกเราเนี่ยไปข้างหน้าได้ครับ Paibun Nityawan, deputy leader of the governing Palang Pracharat Party, however, feels that the government has done well under the circumstances. At least, he says, the country is now more peaceful compared to the period before the military takeover. แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการจะมองว่ารัฐบาลนี้เข้ามาบริหารประเทศนั้นมีความไปได้ดีมากน้อยเพียงใดก็ต้องดูรัฐบาลก่อนหน้านั้นก็คือตั้งแต่รัฐบาลปี 2551 จนถึงปี 2557 ที่มาจากการเลือกตั้งเหมือนกันนะฮะก็จะเห็นว่ารัฐบาลในปี 2551 ในสมัยของคุณสมัครสุทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลที่มีพรรคพลังประชาชนเป็นหลักก็มีปัญหาตั้งแต่วันแรกมีความวุ่นวายมีการชุมนุมมีม็อบเรื่องที่ไม่ต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็รวมทั้งประเด็นสำคัญที่เป็นจุดแข็งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นก็คือการรักษาความมั่นคงความสงบความเรียบร้อยนั้นก็เรียกว่าใช้กระบวนการของกฎหมายมาบังคับใช้ได้เรียกว่าเป็นที่น่าพอใจซึ่งอยู่ช่วงที่ผ่านมามีปัญหาทางเศรษฐกิจเกี่ยวกับสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะฮะก็กระทบกันไปหมดทั้งทุกประเทศแต่ว่าประเทศไทยถือว่าสามารถบริหารความเรียกว่าปัญหาในยามที่พบปัญหาได้เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะฮะประเทศก็เศรษฐกิจก็เติบโตไปได้พอประมาณ But living up to the democratic ideals has been a big challenge for this government. Although the general election in March has given the country the appearance of democracy, it has made little headway in restoring full democracy since then. The military remains a dominant force in Thai politics, and that's not expected to go away in the foreseeable future. The general perception among the Thai public is that Thailand remains an authoritarian country that functions under the guise of democracy. Still, some analysts feel that some political space does exist since the March 2019 election compared to the period when the country came under direct military control. They've become more liberal. They can't use that absolute power that they had, but there's some elements of it, it's still there. Like with the COVID now,
actually we are not supposed to criticize the government's policy. If you go strictly according to their rules, we could be in trouble, but anyhow, we still do it, and we can do it because it's a democratic system. So even though the laws have become more liberal, but at the same time, the structure that they have created during the junta years still remains. And they can always, revert to that very easily without creating a coup or without, holding a coup. We have to accept that the degree of freedom is relatively better. However, what we are facing now in this country is more like the complexity of the issue. Look at the case of internet freedom. The Ministry of Digital Economy, right? That was originated around 10 years ago. Originally, it was found to promote new development of economy by using digital technology to promote new economy. Right now, the big task of the Ministry of Digital Economy is to set up the center of fake news. Right? Not only that they're trying to suppress so many news that's not in line with the government, sometimes they even produce their own fake news. But that hasn't stopped the opposition forces from exercising their political rights and freedom in parliament under the semi-democratic system. For example, in February this year, the opposition parties began a parliamentary censure debate against Prime Minister Prayut Chan-o-cha and 5 of his cabinet ministers. That came after the Constitutional Court dissolved a key party in the opposition bloc, the Future Forward Party, led by auto tycoon Thanathorn Juangruengkrangyit. Although the censure motion failed to achieve its desired objective, the public debate was seen as the fiercest criticism ever of Prayut's leadership. รัฐบาลก็ถูกฝ่ายค้านยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอีก5ท่านก็รวมแล้วเป็น6ก็จากการอภิปรายของฝ่ายค้านก็ชัดเจนว่าไม่สามารถที่จะหาความผิดของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ได้อย่างชัดแจ้งในการอภิปรายของฝ่ายค้านก็จึงล้มเหลวไม่ได้ประสบความสำเร็จใดๆแต่กลับประสบปัญหาโดยฝ่ายค้านก็มีปัญหากันเองด้วยดังนั้นก็ถือว่ารัฐบาลได้ผ่านเรื่องสำคัญมาไม่ว่าการผ่านงบประมาณแผ่นดินหรือกรณีเรื่องของการผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจของรัฐบาลก็สามารถผ่านได้เรียบร้อย But the question is, why did the Thai Constitutional Court rule to dissolve the hugely popular party? Will the dissolution of the Future Forward Party help remove an imminent threat to Prayut's plan to further consolidate his power? If so, will that mark the end of the opposition voices in Thailand? The 2019 elections saw the formation of many new political parties. One of them was the Future Forward Party, known for its critical stance against the military establishment. Led by a charismatic political newcomer, Thanathorn Juangruengkrangyit, the party had captured the imagination of many Thais, especially the millennials, with its radical agenda of social and economic reforms. The party managed to clinch 80 seats in the March 24 general election, becoming the third largest party behind the Pheu Thai Party and the ruling PPRP. However, since then, the party has come under attack from a string of lawsuits, ranging from receiving unlawful donations to being part of a fictitious secret society cult known as the Illuminati. In February, the Constitutional Court dissolved the Future Forward Party for accepting a loan from its billionaire founder, Thanathorn Juangruengkrangyit, in violation of the election laws.
Apart from disbanding the party, the court also banned 16 executives of the party from politics for 10 years, including its founder Thanathorn, ending his career as a maverick politician. I think the ruling is clear that the establishment doesn't allow progressive, liberal political parties to exist in this country. You know, it's a sad thing because I think we need, Thailand as a whole, we need a political party that stands firmly on liberal values, democratic values, human rights values. But the military government and the establishment, they are terrified by the existence of our party, particularly when our party got the support of 6.3 million people over the past election in March 2019. When they see the result, I think they've been terrified by this, and particularly those who supported us, they are millennials, they are people of the younger generation. So it's clear that the existence of our party is threatening their being. We have used this as a political tool time and time again, to get rid of, group of politicians that you don't like. And I think this is very unfair, and it would not help the democracy to develop in the near future. If the problem is in relation to Kun Thanathorn, then Kun Thanathorn has to be responsible for it, but not the whole party, not to the 8 million people who have voted for, Future Forward Party, that their voice could disappear just by a couple of judges who, if you read their, verdict, you will see that they don't really have a very strong evidence against the party or Kun Thanathorn, but they could use and twist, these laws and create laws by themselves in dissolving a party. Mr. Paiboon, however, feels that the case involving the Future Forward Party is pretty straightforward. It has breached the law, and it will now have to face the music. แต่ว่าเมื่อจำนวนสสได้มาถึง 80 กว่าคนนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ก็ไม่มีใครว่าอะไรก็ดำเนินการไปแต่ส่วนที่มีปัญหานั้นมันเป็นเรื่องของการที่ผู้บริหารพรรคไปทำงานโดยที่ไม่ได้นำกฎหมายมานำในการดำเนินงานเพราะว่าการทำงานพรรคการเมืองนั้นต้องอาศัยกฎหมายเป็นหลักต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้าเมื่อไปทำผิดกฎหมายก็ถูกกฎหมายก็ต้องเขาดำเนินการเอาไม่ได้เกิดจากไปได้รับความนิยมมากจนกระทั่งเลยถูกเล่นงานมันเป็นการพูดแบบไม่ได้ยึดตรรกะไม่อยู่ในเหตุโดยผล We cannot say that the Future Forward Party is absolutely clean because of many technicality. But the big issue is Future Forward Party is the most popular parties among the new generation. It's significant because the new generation feel like they are losing their voice. Right? I'm not saying that is right or wrong, but the point is once you dissolve the party that represents the future, that represents the hope of the new generation, right? You cannot communicate with the new generation. That sentiment is also shared by 21-year-old Sirin Mungcharan. A third-year student at the Chulalongkorn University, she feels that by banning the country's third-largest party, it has also taken away something very precious which the society holds dear. I spent so many years under the military dictatorship, and I began to see that that Thai politics involved my life, what involved in it affects everyone, and that's why I realized that if I want to do something with human rights, with feminism, then my voice needs to be listened. We all know that the government cannot let the Future Forward Party continue, but the court's decision to dissolve the party still made a lot of people angry because it was so
obviously something that is not fair, that is not justice. The party represents hope for so many people, not only young people, but so many people whose voice was forgotten under the military government. I think the people see that. People see the injustice of the system, and the anger is real. You can see the demonstrations of the students in various universities across the country. And I think this is the first time that the demonstrations for, the fight for democracy not happening just in Bangkok. The protests, the demonstrations occurred all across the country, from the north to the south, from the east to the west. And I think this is a new phenomenon. But all is not lost for now. After the dissolution of the Future Forward Party, the remaining party members have gone on to form a new party called the Move Forward Party. It's smaller in terms of the number of MPs that it has, but it's still grounded in the same liberal principles of the Future Forward Party. It hopes to continue the mission of the now defunct Future Forward Party. Some people come with their desire to change our inequality, poverty reduction, gender equality, human rights, various things, land justice, environmental politics. In a country to function, you require diversity of voices, and we're one of them, and we're speaking for people, hopefully the 99% that we represented, and the 6.3 people that vote, or the remaining other people who didn't vote for us, but are still suffering. But a curse for one party is a boon for another. After the dissolution of the Future Forward Party, 9 MPs crossed over to the Phumjathai Party, a component party in the ruling party coalition. This brought the number of MPs that the Phumjathai has to 61, making it the third largest party after the Pheu Thai Party and the ruling PPRP. With the new additions, it has now strengthened the government's grip and power even further. The opposition's voices and influence have been reduced, making it easier for the government to pass key legislations in parliament. ส่งผลค่ะ เพราะส่งผลต่อการที่เราจะใช้เสียงในสภาในการกำกับควบคุม เราถึงต้องมาพยายามคุยกับประชาชน ให้ประชาชนได้ทราบว่ามันเกิดเหตุอะไรบ้าง เกิดสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลใดบ้าง เพราะโหวตในสภาเราเสียงคงแพ้ เพราะเขาปล้นไป 4-5 รอบนี้นะคะจากเสียงที่ฝ่ายค้านมากกว่าปล้นไปรอบ1รอบ2เสียงใกล้เคียงกันเสียงยังไม่พออีกก็ปล้นไปรอบ3รอบ4นะคะ So the ruling government, I think altogether they've got more than 11 or 12 MPs from Future Forward Party to join with them. So they made them much more powerful. It made the coalition much larger. So for them, this is like something that they would benefit, from very clearly. While the battle for democracy continues, the government has now found itself caught in the middle of another huge crisis, one that could potentially bring the nation's economy to its knees. COVID-19. How will Thailand handle the deadly pandemic? Is the country able to cope with its devastating impact? It has infected more than 2.4 million people and caused over 170,000 deaths around the world. No country has been spared, and the impact has been devastating, especially for countries which are ill-prepared to deal with the rapid spread of the virus. In Thailand, there are now over 2,600 confirmed cases of COVID-19 with more than 41 deaths so far. Here at Thammasat University in Bangkok, school dormitories have been converted into a field hospital. The facility has been constructed specifically to deal with the growing number of COVID-19 cases.
ก็จริงๆเรื่องที่เร่งด่วนตอนนี้คือผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรทางด้านสาธารณสุขนะครับจริงๆถามว่าประเทศไทยมีความพร้อมมากขนาดไหนกับการรับโรคนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องจำนวนบุคลากรเราพูดถึงเตียงพูดถึงอุปกรณ์เนี่ยจริงๆแล้วมีความพร้อมมากระดับหนึ่งแต่ปัญหาก็คือว่าในระบบสาธารณสุขปัจจุบันเราออกแบบไว้รองรับผู้ป่วยโดยทั่วไปที่เป็นโรคอื่นๆไม่ใช่โรคนี้งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราไม่มีการจัดสรรทรัพยากรที่ดีเนี่ยครับมันก็อาจจะส่งผลทำให้เราแม้มันจะมีทรัพยากรมีบุคลากรก็จริงแต่ว่าไม่สามารถที่จะหาทรัพยากรหรือแม้แต่จะหาสถานที่เพื่อที่จะมารองรับหรือจัดการเกี่ยวกับโรคโควิดได้เราก็จะเกิดสภาพที่คนไข้เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาสู่โรงพยาบาลได้เกิดความแออัดในโรงพยาบาลเหล่านี้เป็นต้นครับผม Fortunately for Thailand, the number of infections remains relatively low compared with many other countries in the region. But Dr. Chachai says the hospital will be put under immense pressure should the number of infected cases increase exponentially in the next coming days or weeks. ก็จริงๆโดยยอดตอนนี้ยังอยู่ในระดับที่เรายังคิดว่ายังรับมือได้นะครับระดับ100กว่าเนี่ยครับอย่างที่เรียนครับว่ายังเราคิดว่ายังรับมือได้แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังดูคือยอดเคสใหม่เนี่ยครับที่ในช่วง2สัปดาห์ก็คือช่วงประมาณสงกรานต์นี่แหละจะเป็นช่วงที่เราจะพอเห็นภาพแล้วล่ะว่าเคสใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะประมาณสักเท่าไหร่ถ้ามันเกิน200ขึ้นไปหรือขึ้นไป300เนี่ยอันนี้มันหมายถึงว่าการที่เกิดการย้ายมีการกลับท้องถิ่นในช่วงนั้นเนี่ยน่าจะส่งผลซึ่งการส่งผลในตอนนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่สนามมวยที่เดียวแล้วครับแต่เราจะหมายถึงทุกจังหวัดที่จะมีการแพร่กระจายได้พร้อมๆกันในหลายๆจังหวัดดังนั้นถ้าตัวเลขมันขึ้นเกิน 200-300 นี่เรากำลังพูดถึงการกระจายทั้งประเทศเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เราคงจะต้องมีมาตรการเร่งด่วนอะไรบางอย่างที่ต้องออกมาดำเนินการและก็จัดการในเรื่องพวกนี้ครับ Despite having among the lowest number of infections in the region, the government's late response to the outbreak has put itself in a tough spot. Thailand was the first country outside China to report a COVID-19 case, but it's among the last to react. Other territories in the region, such as South Korea, Taiwan and Singapore, had reacted swiftly since the early state of the outbreak, imposing travel restrictions and conducting contact tracing to help stem a wider spread of the disease. But different state agencies and ministries in Thailand were still squabbling over what to do next. The Ministry of Health took lead in the early stages in dealing with the problem. But the problem of just dealing with the spread was one thing. But there are some other things that needed to be dealt as well, such as are you going to stop people coming from China? Are you going to stop visa on arrival? Are you going to allow Thai people to come back or not? What will be the screening system? If you have people who are infected with coronavirus, how are you going to manage them? Where are you going to keep them? Where are you going to quarantine them? This is something that the Ministry of Health can't do by themselves. So they have to get support from other, I would say, ministries. And that is the problem. When the outbreak began, right, under the situation of Thailand depend on tourism, right, we were not surprised that the virus came, right, and the Thai government so reluctant to close down the country. Right. There were many proposals by Ministry of Health, right, to cancel visa on arrival. We couldn't do it, right? So it doesn't mean that the government is stupid, right? The government were very reluctant. So that one is the economic side, right? We could not close down the country because we were very uncertain that if we close down the country, we won't have any money left from tourism. The government itself has acknowledged that it took the authorities quite some time after the outbreak in Wuhan to impose travel restrictions and stop flights to and from the Hubei capital. ส่วนประเทศไทยจากอันดับ2ก็สามารถควบคุมจำนวนผู้ติดเชื้อไปอยู่ในอันดับ30กว่านะฮะซึ่งถือว่าการควบคุมนั้นได้ดีและสิ่งที่สำคัญที่จะต้องเปรียบเทียบอีกก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อต่อประชากร1 ล้านคนนะฮะประเทศไทยเนี่ยอยู่ในกลุ่มต่ำมาก
Still, the delayed response and the lack of unity among several government agencies and ministries has led to an erosion of public confidence in the government. A poll conducted by the Swan Dusit Rajabhat University in April this year showed that the majority of those polled were not confident in the government's ability to stem the spread of COVID-19. ข่าวที่เกิดขึ้นนะครับผมว่ารัฐบาลเนี่ยต้องพยายามมากกว่าเดิมมากๆแล้วก็ทำกันบ้านให้เยอะครับซึ่งยากมากตอนนี้ที่จะเรียกความมั่นใจจากประชาชนแม้แต่ภาคธุรกิจหรือว่าคนธรรมดาทั่วไปให้กลับมาอยู่ในจุดเดิมที่มีอยู่ได้ครับ Does anybody know how many ventilators we have left in Thailand? Does anybody know how much PCR is left here in Thailand? Think of this if you're an audience and think about your company, you do your inventory management. I think the country also needs to do their stockpile management and so that they can keep the Thai people confident. The government has since tried to play catch-up in an effort to contain a rapid spread of the disease. Borders and shops are now closed. A state of emergency has been declared in the country, giving the premier sweeping powers to combat the outbreak. A nighttime curfew has been enforced. Tourists have left and stopped coming. The pandemic has brought Bangkok to a virtual standstill. But these unprecedented steps has caused massive disruptions to the economy. So it's practically come to a standstill. It's gone to zero basically, and this looks likely to be like this for the next few months. And who knows when we're going to get the tourism back up. And if you look at the accounting of GDP, tourist receipts account for about 10 to 12% of GDP. But then you also have related industries like hospitality, hotels, travel. So these, I think in total you can think of the travel and tourism account for about 20%. So this is 1/5 of our economy. This is obviously going to be a huge impact. The economy, as predicted by the World Bank, Thailand would be the most hit country in Southeast Asia, in Asia Pacific. We might see minus 5% of the GDP growth. A lot of economists here, which I talk to, they say that minus 5% is too optimistic. It could go down even further because if you look at all the numbers, the contraction of the market, economic activity has at least gone down 20 to 30%. So the GDP would definitely reflect on a much larger share there, not minus 5, but much more than that. It's a gloomy scenario that worries many ordinary Thais who depend heavily on tourism for their livelihoods. ผมกังวลเรื่องเวลามากกว่าเราจะซื้อเวลาแบบนี้ได้นานเท่าไหร่นะครับเมื่อไหร่มันจะมีวัคซีนออกมาเวลาเนี่ยมันก็เกี่ยวพันทางด้านการแพร่เชื้อของไวรัสโควิดเองแล้วก็ถ้าผมมองในด้านธุรกิจเองเนี่ยเราจะยื้อมันได้นานเท่าไหร่ถึงจุดสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามันกลับมาเนี่ยมันมีเวลาพอให้ผมมีเงินสดที่จะเริ่มธุรกิจใหม่อีกรอบไหมไม่เหลืออะไรแล้วไม่มีรายได้เลยดีกว่าเวลาเป็นศูนย์ครับมีรายจ่ายครับมีแต่รายจ่ายไม่มีรายได้เลย The government has already unveiled 2 stimulus packages, each worth $12.2 billion and $3.6 billion respectively, to try and stem the fallout from the outbreak. A third stimulus package is in the works. Government is also planning new borrowings of over $30 billion as the Thai economy heads for its deepest contraction since the 1990s. The government has tried to put money into companies and firms to make sure that they get subsidies when they still continue to pay wages to their employees. And this is a measure to prevent job losses on a massive scale. But I'm afraid that some of the policies that we have are trying to help people while they get laid off or they become unemployed. And I think that's going to be too late because then that's going to lead to a permanent loss of demand and output in the medium term. So I think the big question is how do we prevent
people from getting laid off in the first place. I think that would be the key policy. I really want to see more support to the poor. What coronavirus exposes is the weakness of our safety net. You could see clearly that people who bear the cost of the social distancing mostly are the poor people. These poor people, they earn their wage on a daily basis. And if you stop economic activity by the end of the month, they don't have enough income to pay for their rent. They don't have enough income to pay for their kids' schooling. And these people are the most fragile. And there's not enough government support on this. That would include the street food vendors. Nuntawat is one of them. He sells fishball noodles in Soy Ari, home to a huge range of street food. The 73-year-old started working for his father when he was 12 and eventually inherited the stall. His earnings helped to support his 10 brothers and sisters. However, the pandemic has ruined everything he has built for so many years. พอหลังจากที่มีโรคนี้มานั้นนะเปลี่ยนไปหมดเลยตั้งตัวไม่ติดเลยนะจากขายได้90% 100%เหลือ 30% หายไปเรื่อง 70% เพราะว่ามันเยอะคนจนมันเยอะใช่ไหมคนจนส่วนใหญ่จะช่วยเหลือตัวเองงั้นนะค้าขายเล็กๆน้อยๆแล้วจู่ๆให้รัฐบาลมาช่วยอย่างนี้ทีเดียวเลยนะมันไม่พอหรอกมันไม่ทั่วถึงอะแต่ช่วยผมก็เห็นด้วยช่วยเฉพาะหน้านะแต่ไม่รู้ว่าโรคนี้มันจะไปยาวนานแค่ไหนมันจะช่วยได้ตลอดเหรอแล้วจะช่วยได้ทั่วถึงเหรอมันก็เป็นไปไม่ได้อีกใช่ไหมมันก็ลำบากใจนะ In a move to ease their suffering, the government recently announced that it would give out about $150 cash to these informal workers for a period of 3 months. This is part of the stimulus measures approved by the cabinet to help mitigate the impact of the COVID-19 outbreak. But now, it has said that the existing funds could cover payments for only 1 month. The question is, will it be able to address the concerns of the people and resolve their financial hardship? ก็สำหรับประชาชนกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มที่มีรายได้น้อยอยู่แล้วหรือเป็นกลุ่มที่จะต้องมีพึ่งพิงรายได้จากการวิชาชีพขนาดเล็กนะหรือรวมทั้งการที่จะต้องทำงานเป็นค่าแรงงานต่างๆซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงนั้นเป็นกลุ่มแรกที่รัฐบาลมุ่งที่จะให้ความช่วยเหลือดังนั้นไม่ว่ามาตรการที่จะให้เงินเดือนละ 5,000 3 เดือนก่อนนะฮะซึ่งก็ต้องดูว่าวิกฤตจะไปถึงจุดไหนนะฮะก็ยังจะมีมาตรการตามมาอีกแล้วนอกจากนั้นก็คงจะมีมาตรการช่วยเหลืออื่นๆในเรื่องเกี่ยวกับการให้โอกาสทางธุรกิจแต่ก็คงจะไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่ต้องรอ3 เดือนนะฮะเพราะว่าเป็นช่วงที่จะต้องการควบคุมโควิด -19 ให้หยุดให้ได้ก่อนนะฮะซึ่งเมื่อหยุดได้แล้วผมเชื่อว่าตอนนี้ก็มีการเตรียมแผนไว้หลายแผนแล้วแต่ว่าก็คงจะต้องค่อยๆทยอยนำออกไปแต่ว่าความเดือดร้อนของประชาชนกลุ่มนี้เป็นเป้าหมายสำคัญของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ที่จะต้องแก้ไข The government originally intended earmark this budget for 3 million people, and I think later they increased the number to 9 million people. But I think last I checked, there were 24 million people who registered for this program. So, of course, we can't give it to everybody. For now, Nuntawat has to make do with what little customers he has, hoping that a cure for COVID-19 will be found soon. ว่าเรื่องโลกเนี่ยเพราะว่ามันสำคัญเนี่ยถ้าเราหากว่าคุณมีรายได้เยอะขนาดไหนนะถ้าคุณเป็นอะไรขึ้นมาแล้วช่วยอะไรได้ล่ะในความคิดของผมนะถ้ามันยาวนานขึ้นไปนะจากที่เคยทำหากินเปิดศูนย์ใหญ่ๆนะก็แก้ไขกันใหม่วางแผนกันใหม่อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าจากใหญ่เนี่ยลงมาเล็กได้ไหมเพื่อให้ในครอบครัวชีวิตรอดถึงไม่ได้ใหญ่แล้วไอ้เรื่องกำจัดหรือเรื่องเกี่ยวกับโรคพวกนี้เราก็แก้ไขไป
แต่ไอ้เรื่องทำหากินแล้วก็ทำไป แต่ว่าทำให้มันเล็กลง ดีกว่าไม่ทำเลย แล้วก็อาศัยแต่รัฐบาลมันก็ไม่ไหว Will Prime Minister Prayut's government emerge stronger from the crisis? Will he be able to overcome what is seen as the greatest test to his leadership? Darkness has descended over Thailand. The once noisy and busy highways of Bangkok is now eerily quiet. The COVID-19 pandemic has slowed the economy to a crawl, and it's not certain yet if and when it can recover from the impact of the viral outbreak anytime soon. All the economic indicators so far seem to point to a weak outlook for the kingdom. I think our forecast is very uncertain now because we don't know when the collapse of the economic activity is going to be the worst. In our opinion, I think the second quarter will be the worst. And then we're going to see a recovery in Q3 and Q4. But this is, of course, a speculation. I think parts of the economy that could recover quite quickly, if these lockdown measures are lifted, would be travel, tourism, hospitality, retail. So this could come back really quickly. But then, like I said, at the end of the day, we'll have to see which companies have gone bankrupt for good. So how do we ensure that we don't have a widespread bankruptcy after the crisis is over? And this is a big question, whether this government can do whatever it takes to prevent widespread job losses. When you shut down the economy, you shut down the everyday life, right? It's not just inconvenient. They have nothing to eat. They don't have enough security in their life. When you said you should stay home, what is the standard of home? For a lot of people, right? Staying at home meaning we have to travel back to our hometown, right? Far away from the city, and you probably might brought back with you the COVID-19, right? Back to your parents, which is very old, right? Well, I have to stay at home, but my room is so small, right? And I live 5 people in my room. I live 4 people in my room, right? And how can everybody save from that, right? So it's not easy. I know it's not easy. I'm not blaming the government, right? But the government should be more sensible to the people. Prime Minister Prayut has so far relied on his ability to maintain stability as well as law and order in the country after years of political turmoil. His position and reputation would be further strengthened if he's able to control the public health crisis well and keep the virus at bay. Or he could suffer a substantial damage to his political standing if the infections grow and the economic toll mounts. Will he emerge stronger or weaker after the crisis? The government says the Prime Minister has done well under the circumstances. ต่อประชากร1 ล้านคนนะฮะประเทศไทยเนี่ยอยู่ในกลุ่มต่ำมากในไทยมีประชากรทั้งสิ้น69 ล้านคนมีผู้ติดเชื้อหลัก 2,000 กว่าซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบแล้วนะฮะเปรียบเทียบกับประเทศอิตาลีซึ่งติดเชื้อกันทีนึงตั้งร่วมเกือบ180,000 กว่า 90,000 ว่าจะช่วยเหลือเยียวยาให้กับประชาชนที่ได้รับเดือดร้อนผลกระทบจากโควิด -19 นั้นให้มีความทุกข์น้อยที่สุดให้เขาได้พบกับเรียกว่าปัญหาน้อยที่สุดได้อย่างไรนะฮะนี่คือความท้าทายคือในความเสียหายก็ต้องเสียหายให้น้อยที่สุดเราต้องยอมรับมันเกิดความเสียหายแต่เสียหายให้น้อยที่สุดแล้วก็ฟื้นฟูขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนที่เขาอาจจะได้รับผลกระทบแต่ละระดับนะฮะให้เขาเรียกว่าสามารถเยียวยาได้สามารถยืนหยัดต่อไปได้แล้วก็เดินหน้าต่อไปแล้วรอเวลาที่จะ But for some people in Thailand, the issue is not just the government's ability in handling the COVID crisis or nursing the economy back to health. It's about restoring full democracy and bringing legitimacy back to the state.
there have been certain group of middle class who have been very unhappy with the government's performance. Now you have people who are affected by the economic downturn, been affected by COVID, would also go against the government as well. So this would be a big pressure, for the government to deal with. I think they will come back much weaker, and it's very possible that we might see another election next year. The government will face the issue of legitimacy for sure. The background of the Prime Minister who actually came to power through coup d'etat, claiming that he is the best, he has been the best one for all the crises. Right? This legitimacy is gone. Now, what he have been doing and what he is about to do will be the big evidence to show that whether he is capable of running the country. People will start to realize that he is running the country not because of his performance, but it's because of the unfairness of the structure that still keep him in place. Even the new generation of Thais like Sirin Mongcharan has been getting bolder in calling for greater democratic rights and equal treatment for all under the law. I hope to see Thailand as a place of equality and a place where human rights are respected, which it is not like that right now. But I wish that we can achieve that in the future because in order for everyone to matter, for everyone to have a voice, the government or the people in power have to respect human rights. ก็คงเป็นธรรมดาแล้วครับว่าการบริหารงานออกไปนั้นก็จะต้องมีบางอย่างที่ถูกทักท้วงก็ผมเห็นพลเอกประยุทธ์ท่านก็รับฟังนะฮะถ้าเป็นเสียงทักท้วงที่มีเหตุมีผลท่านก็แก้ไขและการแก้ไขนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับของสังคมนะฮะหลายๆเรื่องก็ต้องดำเนินการกันไปตามตัวบทกฎหมายแต่พลเอกประยุทธ์จะยึดในหลักของกฎหมายเป็นสำคัญนะฮะและท่านก็มองว่าบ้านเมืองการที่จะบริหารราชการแผ่นดินต่อไปนั้นกฎหมายเป็นเรื่องสำคัญที่สุดคนบุคคลต่างๆจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายบังคับกฎหมายกันอย่างทั่วถึงประเทศถึงค่อยเดินหน้าได้ After the military takeover in July 2014, General Prayut Chan-o-cha had claimed political legitimacy through an election that almost guaranteed victory for the military-backed party Palang Pracharat. 1 year on, it now has a daunting task of addressing a myriad of problems facing the nation. The economy is set to suffer its deepest contraction since the 1990s following the COVID-19 crisis. Tourist arrivals have plunged and exports have slumped. Poverty is also expected to increase as the economy slides further into the abyss. Will Prayut survive the major test to his leadership? It remains to be seen.